Аслъэн, кхъыӏэ, зи мыхъум тӏэкӏунитӏэ едзакъэ. Хьэнтхъупс къыпхуэсхьынщи, моуэ тӏэкӏу ефэ. Уэлэхьи, уэлэхьи, мис иджы зыри емыхыну. Сыт иджыпсту къоузыр, уи щхьэра? Хьэуэ, сынэхъыфӏщ тӏэкӏу. Дыд мыгъуэ. Модэ мо скорэм иджыри зэ къезгъаджэ. Уи давление едгъэпщын мастэ къыпхаӏунщ. Щӏэкӏыжа къудей. Дауэ аргуэру укъызэреджэнур? А, дыд мыгъуэ. Кхъыӏэ, къызжеӏэ, жиӏа дыдэр къызжеӏэ дохутырым. Сыт ӏей жиӏар пщӏэкъэ, жиӏа? Хъужынущ, ӏэмал имыӏэу хъужынущ, ауэ тӏэкӏу зыкӏэлъыплъыжын хуейщ, шхэн хуейщ быдэу, хущхъуэм ефэн хуейщ, жиӏащ, уэ хущхъуэ усхуефэкъым икӏи усхуэшхэкъым, Пцӏы дауэ умыупсу жиӏа зэрыхъунур? дыдэр жыӏэ, сощӏэ сэ. Сэ фӏы дыдэу сощӏэ сызэрымыхъужынур. Дауэ ӏей узэрымыхъужыныр? Сыт абы жиӏэ зиӏысыр? Тхьэ, сэ уэрыншэу зы махуи зы дакъикъи мы дунейм сытемытыну. Сыпкӏэлъыкӏуэну, сыпкӏэлъыкӏуэну! Кхъа, Алыхьым щхьэ сынолъэӏу. Унэмыпӏащӏэ абыкӏэ, укъыскӏэлъымыпӏащӏэ хъункъэ?